Nyob zoo na, xyaum ua kab toov ntxhas nti na, ua tsho rau kab toov hnav tsis yooj yim kiag na cov phooj ywg na. Tsis yog khoom nyaj ntawd tej no na. Kuv ua tau ob xuab moos no ua tsis laib lub tsho rau tus kab toov no hnav na. Nyuam qhuav xyaum ua xwb ces ua tsis tau zoo li. Nej cov phooj ywg nyiam nyiam saib kab toov ntxhas nti na yom, npaj siab kuv yuav ua kab toov ntxhas nti, hais dab neeg ntxhas nti, ua nas ntxhas nti rau nej saib. Ua nyuaj kawg nkaus li na. Ua ntev mus no nyuam qhuav tau lub tsho li nej pom ntawm no xwb. Tseem tshuav ntau ntau yam na, tshuav lub ris tej ntawd tib si. Ua txog ntuj teb tag hmo li no los nyuam qhuav tau li no xwb na. Tseem tshuav nyuaj kawg nkaus, ntau yam kawg nkaus li thiab. Muab thaij me me li no tso rau nej sawv daws tau saib tias kuv los pib ua nas kab toov lawm na. Pib xyaum ua kab toov ib yam lawv na, ntxhas nti. Tab sis ntawm no tseem yog xaws khaub ncaws rau tus kab toov hnav xwb, mas tseem tshuav qhov yuav mus ua teb chaws tej ntawd tib si na. Ces tseem ua kom tau khaub ncaws rau tus kab toov hnav li no ces mam li mus ua teb chaws thiab mam li mus ua nas ntxhas nti na. Qhov no ces los xaws khaub ncaws rau cov kab toov no hnav yom. Yog leej twg ho nyiam saib nas kab toov thiab no los ho pab caum nej tiv tas, caum kuv mus seb kuv yuav ua tau zoo li cas na.